James, who among you remove me from WhatsApp group wey I create, for family WhatsApp group wey I create? I dey follow talk, John. Who among you remove me? That your papa's cap wey you wear. No disturb me. Pastor, you see am? This na dem be my problem. Who be your problem? Ẹgbẹ́ kanda jare, àbí èwo ni? The family group wey dey remove you gan, you no dey contribute anything, abi you dey contribute anything? Calm down, ẹ̀gbọ́n. Jennifer, no dey follow me talk o. You know say you na woman. No dey follow me talk. Na me I dey talk. James, I dey ask you who remove me from that family WhatsApp group. Whoever remove you from that group has a reason. Message wey dem drop since October last year, you don get data read am. Pastor, you see am? What are you contributing to the family? You see wetin I dey tell you? You see wetin I dey complain to you? Calm down, calm down. Oga, comot for here before we go comot you o. Pastor, you dey see am? You dey see dem? Now they say they wan remove me, comot me from here again. Wetin I do? Na me remove you for the family group. You no dey contribute anything for the family. You no dey contribute money for the family. Bam. E shock you. Shock you. E shock you. Even my, but na our last born be this o. Even our last born. Even our... Pastor, leave me make I do wetin dey my mind. Leave me make I do wetin dey my mind. Oya, comot me from here before I remove person teeth. God damn it.